Kaganv tei sinthaumei sw kan di kho. Reyliangmei khou, lau nunc guay tei hu khou kadu nunc guay ta thuanc kuna thau ding chamlou kan e tw thei, ringhmei lalu number 442 tei mi guayna Ravguangc thuanc na suan chamlou puni. Hei ti luai kan e tw thei, mi guay tuang sakhwang lun pumei assistant catechist rui na asei tuang lan patmei tuang ravsuai tei kumna laalou puni. Hei ti luai kan e tw thei, mi guay tuang LC kabiak thu rui na ringhmei lasa tei kumna kaganv laalou dat puni. Kumna tau hei kangnei tei ni bailou mak the. Lan patmei lu khang ringhmei lalu number 442 tei kumna suanlou ra. 6th November, Thursday pinai, Saint Matthew's Catholic Church, Mainamlong khou, Tamenglong Parish tuang local catechist kaguay rui na First Friday tuang monthly recollection meeting khang guangmei tuang the. Ta evening service tuang opening hymn sw nuh tuang the. Father Philip Rai, priest in charge of the center. And the Don Bosco students, Don Bosco Inamlong students. Ni pum ni tu ni tuan khou guay the pu Ravguangc khou khou bam khou. Mei guay na khin sina kakang nei kham ta sini hei nei lou the pen kum khou cross lun. Kapu, Nac, Zanc khou. Amen. Hei kap eng sing ram ta ram ta tamloumei Ravguangc aniu Poubauhmei. Singkhiumei, ndaimei, khatni ngam guayna kakhou nang ta thuanc ku e. Asei twmei khat khe pu, tingmei hei kum kani sini twmei khou rui, simei kathuic ta laalou lung khang ta thuanc ku the. Ta kairey kamei program kathuic khatni pu Ravguangc nang rui kazauhlouna, maansei kazauhmei kathuic khou, khang si bi simei katuak katinmei khatni gay bammei guay kathuic tidulouna, chuzaenghna ta suina ta keyna lou kamei kathuic ta ni thuanc ku the. Nang taw ta kei ta nimei program kathuic hei ni pu Ravguangc nang khou silou e. Aniu khou bam gaymei maansei kathuic khou khang si bi simei katuak katinmei khatni gay bammei guay tidualou o. Aniu program khou khou rui la masan pu Ravguangc hei chuzaenghna mei ta, nang tuang zauzian suaihiam khang ganv tiswlou na puni khang, Poubauhmei, ngampri rimei Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou hei guayna hei khou bam nai tuang the, aniu Kaipouc Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Assistant Catechist rui na, taw ta kei nimei tuang program khang, hei neiloumei khang tei daina thuanc ku the, kumna taw thu mathangc khou, aniu guay tuang chakhwang lun phungmei local catechist rui na, meic guayna khang khatni kadai swna, asei Tamenglong Parish khou rui na guang bammei catechist nunc guay ta, riupui latsa saloumei kaganv tei pana laalou pu tho. Ai the, reyliangmei khou, aniu ta damclou, rangclou bammei, Kaipouc Khrista ta thuanc kumei ndauh the. Kaneimei khou, sei, hei tuang, suan kamei tuang, Saint Matthew Catholic Church khou, guanglou tana bammei, chakhwang champou sw bammei, Ravguangc tuang latpuk khou ta sw ta rui na bammei Reverend Father James, akhatni Tamenglong Parish khou bam bammei aniu tuang diploma catechist, akhatni local catechist, kaniw nunc guay, hei tuang kailuangc khou zauc howlouna, thuanc kumei tuang taanv, responsible sw bammei za Peter kakhang ta ni talou ni twna, akhatni aniu tuang recreation tuang taanv talou ni na guanglou bammei khang ta kaneimei bam sw thuanc kulou the. Kumna reyliangmei khou kumna salou ni e. Meic guayna ta, Father khatni Sister kaguayna ta thuanc ku de. Lungclou kanmei aniu tuang Manipur State akhatni Tamenglong District khou phungc guangloumei Father kaguay ni, kaniw rui na phungc guangloumei zaeng rui na, hei pi tuang Tamenglong District khou hei Catholic twmei nai kandiu twna phungc guangloumei nunc ta ni the. Kumna tiki thuanc kumei taanv tei katuan khou tina thuanc ku sw sak kamei na salou ni e, Catholic school phungcloumei tei akai Nagamei ta phungc khou e. Kerelamei le, Madras le, kaniw nunc rui na Father Sister swna guang phungclou pi zaeng rui na, asei aniu rui na chakhwang chakhwang sw bammei za Peter kamei hei diploma catechist swna tingkum chui ta tingkum taloumei ti hei thuanc kumei tuang kati hei retire swmei ganv khou thuanc kumei tuang tanduan talou makmei hei nzianmei Father Sister nunc tei aniu jati khatna sw mak zaeng rui talou mak kum the twna salou ni e. Katang khou sei sa kumna aniu rui na chakhwang chakhwang sw bammei aniu tuang Reverend Father K C Zam, kamei rui na Tamenglong tuang parish priest guang phu pi tang rui na hei pi tuang program lang talouna tan bammei hei kazei le kazei, kazanc le kazanc thu thuanc kumei hei ndauhlou ding e twmei rey tap tapmei swna aniu tuang Reverend Father K C Zam ti hei thuanc kumei ndauhlou tuang the. Thuanc kumei khang meic guayna banhiulou khou kaneimei swna, kathei laymei swna talouna bammei Oja Dominic, kamei hei ni diploma luaina tuang catechist kamei hei Oja Peter kaniw thei kanei junior swna lay chamei chameina talou bammei khou tei rui na, asei Oja Peter ti hei thuanc kumei tuang farewell guanglou tang nang ta kamei rui na nam nam tuang Tamenglong Parish khou bam bammei nam kaniw ta sak bu bam bammei catechist nunc guay, local catechist nunc guay ta luang kamei ni guang tangloumei khang ta kamei tini thuanc ku e, kakhang tini thuanc kumei lat hiulou khou. Kathumhmei swna asei nam nam thu rui na catechist nunc guay, local catechist nunc guay guangloumei ni ta hei chakang chara pat the, kummei tiki aniu singlum nunc guay khou kaganv kathui kataanv nana de, aniu khou mpeyna busy swna bammei nana de, kummei tiki hei pi tuang lam di khou guang tanglouna Saint Matthew Catholic Church khou guang tanglouna aniu ta pa ni e, akhatni Oja Peter tini kati hei thuanc kumei tuang, khamhmei tuang thuanc kumei tuang taanv ni taanv tanglou ni e, guanglou tang bammei local catechist nunc guay ni thuanc kumei ta ni khou. Gay the, thuanc kumei, thuanc kumei hu khou zansimei khatni salou ni e. Atau welcome speech come to word of thanks kumna sa puni the. Kalam thu aniu 1971, 72 khou rui na aniu asei Oinamlong Saint Matthew Catholic Church ti hei Catholic mei tuang Christian khou tina conversion swlou rui na aniu ti hei 74, 5, 6 kumna continue swna aniu ti hei baptism tiilalou lungc guang tuang the. Khou tei rui na thauna asei 2015 phou hei Tamenglong Parish khou aniu Salesian Parish khou aniu kumna lungc guang tuang e. Mi ganv khou tei rui thauna asei 2000 15 ti tangmei nganv thu aniu mpeyna neihlana bam tuang the. Kum pwkhou parish priest ruina locality tuang khwan nuhlou lou makna khwan the, aniu information mak khe. Kumna Phaithuan parish khou tina joining sw tho twna Phaithuan parish hei 2016 khou ta declaration sw kan the. Hei ganv khou tei arammei ni gu rap tiki arammei zat ni ti kazauhlou san the. Mi ganv khou tei aniu thu asei Saint Matthew Church mei lam thu mpeyna zaeng si e. Kalam thu mei thang join sw tei Catholic mei ram mak khe, ramei tini denomination bai the, Protestant the twna ning tuang thu hamh e tiki lungning ta Salesian khou na aniu pat the twmei tini ta mpeyna aniu zaeng simei le lunghamhmei thu aniu mpeyna ariu the. Kummei tiki Poubauhmei nunc mei kang khou ntaw sw thu gay lana bam the tiki mi ganv khou tei thauna 1972 khou tei ruina thau rap puna 2015 tei ta masan nunc khou Tamenglong Parish Centre thu ruina Father nunc, Sister nunc guanglouna hei khou hei aram church khou hei meic guayna ta Bumaengh tuang lat, Bumaengh tuang tap tu ti, ti tu ti zanglou Christmas ganv khou guang, aniu tuang Easter ganv khou guanglou ta mpeyna changring khou tuang taanv talou bammei khou tei rui thauna 2015 tang how dat mak khe. How dat makna sei ni sini, Oja Peter, sorry, Oja Dominic, akhatni Father James, akhatni local catechist nunc guay ta asei howlou dat khou mpeyna zaeng sinamei mi tei kei nimei tuang nai, kalam thu aniu alauna thiu, alauna de aniu hei ne kummei tiki chana puna kumna nam khat namei kumna aniu bat guangna mpeyna aniu tuang recollection tuang program khou First Friday twna ni thau rey khou tei kaw e, kumna mei khou tei aniu ta chapna bammei khou tei thauna tap taplou dana sei na guang tiki aniu zaeng simei ni lunghamh ni na e twmei guayna khou salou ni tuang the. Kumna sei hei mi tuang namdih ti hei nzian kung kadan pi zaeng khou na Father ruina masei azumei ti hei duang louna mi tuang kailuangc khou Bumaengh tuang tap tu Father, Reverend Father kamei rui guangna ti tu ti zanglou puni. Hei na ramana aniu tuang nzian kungna kadan bammei aniu tuang diploma catechist Oja Peter kata ni thuan kummei tuang guang taanv taloumei tei Oja Peter ta na ram mak khe, kakaikhunc ta na ram mak khe, hei pi tuang namdih ta ni thuan kummei tuang ni lelou tuang the twmei kumna salou tang nimei tuang the. Kumna kakhou rui na thuanc kumei pakamei tabui cho tiki Father akhatni nam nam tei guangmei sw pok sw guangmei local catechist kaniw nunc guay rui salou pung e. Oja Peter hei kamei kamuang pat makna Poubauhmei Jisu Khrista ta lauziuna kakhwan kara, kakhwan kara ring pat makna thei kanimei lauziuna kumna twna sa bammei tei kumna Oja Peter ni mpeyna rui na khanglou pi zaeng rui asei thu kakhou rui na keimei Reverend Sister, Reverend Father akhatni Ravguangc nzianlou thei asana mana pat nimei ta hei Brother training guay khatni na bammei ni nai the. Hei tuang ta hei ni daloumei tuang thai tei kailuangmei ni sa suanna bam di cho, thuanc kuna ni bam di cho tiki mi na mana sei hei Tamenglong Parish khou bam bammei aniu tuang zaipou aniu ta ganglouna bammei Poubauhmei Jisu Khrista bangc khou thu kaniw rui na gangpou swna bammei Reverend Father Kasizaeng akhatni diploma catechist Oja Dominic akhatni local catechist nunc guay rui na Oja Peter tuang riu ta ti ndauhlou bammei hei asei local church rui na amuhlou bam khwan sini nangniw rui na tiningtowlou dana, tining hanlou dana aniu tei revise tiswloumei hang ta ni Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou nangniw guay ta ni thuanc ku the twmei ni kumna salou tang nimei tuang the. Kumna aniu hei taw thu Phaitun Parish khou joining swlouna bam the. Kummei ganv khou nangniw ta ni changkui chang ta ariu bam sini aniu meic than sw pi zaeng khou rui na nangniw ta thuanc ku pi la sa khatni neihlamei bana sinsing kariulou mak pi ganv ni nai bam nuh e. Kazaeng thu aniu meic kathan sw ti pi zaeng khou rui na kakhat ta zauc thay zauc howlou mak pi ganv khou kakhat ta nzianmei tuang la sa suan na sini sa suan tang mak pi ganv ni nai bam nuh the. Kummei guay ta ni nangniw Khrista zanc khou kuaklou o twna ni salou ni tuang the. Kumna kaluai dana asei hei nangniw individual tuang taanv tim rui timmei azuh ta galou lana hei pi tuang church khou bumaengh tuang taanv guangna talou khang Oja Peter tuang family tei hei tina tina encourage lou khang guanglou bammei nunc guay tei ni Khrista Jisu zanc khou thuanc kumei ndauh pui tuang the. Kumna hei pi tuang phuamling ruina thu nangniw khang kadatloumei nzianloumei tuang taanv hei aniu mapung phana talou ngam mak ge tiki, nangniw ni Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou, Poubauhmei Jisu Khrista tuang phay kam swna nangniw ni kang guanglou pui zaeng khou ruina, phuamling ruina, local church ruina suanmei guay tei ni nangniw tu kuaklou pu o, akhatni nangniw khang kadatloumei titu tizangloumei ganv khou gaanvmei azuh tei ni nang kuaklou tho. Kumna mi ram khou bumaengh tuang taanv guang talou kan the, bumaengh tuang taw tu guang ni titulou kan the twmei tei nangniw ruina suaihiam gayna tiilou lana, hei pi dam khou guang tangloumei khou ruina thauna, nangniw kaikhunc gayna tang dam mak sa, Kaipouc Ravguangc tuang bumaengh rui nangniw meic guayna ta, aniu ta zaylouna bammei Reverend Father kakhou rui thauna, zianmei local catechist nunc guay khang guay nangniw guayna khou ni suaihiam zauzian gayna tiilou di tho twna saloumei ruina kumna khamhmei swlou kan ni the. Sakei kamei guay khou tei satuan sarimei khatni saguang tang makmei tuang nai khou ni tu kuaklou tho. Program ni sei thu welcome service swna kaganv hei duimei na tiilou bam kum pui zaeng khou ruina, sathaymei sin sa khat ta bam tu nai e tiki, mi khou ruina hei luailoumei sw kan ni the. Meic guayna ta Khrista zanc khou thuanc ku the twmei ruina khamhmei swlou kan ni the, thuanc ku the. Catechist ruina sani khang peyna nai bam kum di he. Kamei ni sa kan de, sa khang thu peyna nai e kummei tiki, riulou ni riulou, thuanc kumei la ni salou ni twna peyna sa chuyna sa kailou kamei khang tei, daina thuanc ku the. Guanglouna bammei aniu guay tuang swkhang lwm phukmei, Tamenglong tuang parish bangc khou bammei catechist nunc guay rui ni bahap talouna, nangniw ruina genta chuilouna salou tang ni bammei tei peyna nai bam e, tei chak chuyna salou pu tho. Kumna